Nyob zoo na, nyob zoo tam sim no na, kuv yuav mus hauj lwm los txog ces tsis pom qab ua tsi no ces hmo no kuv los txog ces tshaib plab tsawv thiab cov phooj ywg. Twb yog 12 moos mus 10 nas this no os, twb yuav ntxeev mus rau 1 moos na, twb yuav mus rau Saturday tomorrow, ok. Ces hmo no kuv los txog ces ob hnub nim ces kuv ib tug kwv muab tau ib co mov qaib Thaib coj los rau kuv na, ces kuv tua, tab sis cov mov qaib Thaib no nyuam qhuav muaj li ib xyoos os, nte ib zaug qe xwb ces nws cov tsis muaj qe lawm thiab cov qaib Thaib tsis sib ncaws ces nws muab kuv ces kuv coj los ncaws lauj kaub na, ok. Kuv muab nej hauv no ces kuv tuav kua txob na, tsib lub kua txob nyoos, tsib lub kua txob qhuav, ces kuv tuav ib lub qij kiag na, thiab kuv hlais cov noob do ntsuab phawv paum thiab, ces kuv muab tua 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 kom mos mos kom ntxaus ntxaus na, ces kuv muab kib nrog ib qho roj me ais ua ntej ces kuv mam li muab kuv cov nim no kib ces kuv mam muab cov niag xop coj los tos rau nej, tos rau nej thiab. Lub no na, lub no mas qab tshaj plaws, lub Thaib lub no 8 dollar na, qab tshaj plaws, kuv yuav no thiab, rau no thiab. Ces kuv rau lub rau qaib no thiab, suav lub na, lub no rau qaib. Ok. Ces suav lub nab mas huais, ces lub no yog lub nab mas huais octopus sauce na, lub twg tau, ces kuv tsuas tau no xwb. Ces tam sim no tsis qab ntxiag xwb cov phooj ywg. Ces kuv muab nws, kuv thaum no kuv muab cov nqaij kib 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 li kom nws yuav luag siav vog na, ces kuv mam li rau, kuv yaug kuv lub tshuaj khib, kuv tuav kua txob qij rau na, ces kuv mam li yaug ces kuv muab nws maj mam cu li no na, nej saib, cov pa tsis qab ntxiag xwb cov phooj ywg. Kuv saib. Cov no ces Thaib hais tias kais npab no ne, ces Hmoob ces qaib Hmoob, kais npab no ces qaib hauv tsev no ne. Look at it, so smell good. Kuv ua no ces kawg kuv xav mas muab kuv lub qhov rooj qhib xwb. Cov kua tau mov nploos mas tsis qab ntxiag, kuv rau nplooj maj naus thiab, nplooj maj naus thiab, kuv tuav qhaj rau nrog everything na, ok. Cov qaib no mas kuv nyiam noj, nws tawv tawv ib xyoos tab sis koj ua tau mas nws noj noj qab qab na, qab qab na, ok. Daj rhuv no xwb, peb pom cov maum qaib Thaib nte qe na, nte qe ib lwm na, muaj qe no thiab cov phooj ywg. Muaj hnyuv qe tib si, muaj me nyuam hnyuv, muaj hnyuv qe tib si na, everything. Ready? Mam hais rau nej saib na, lub phaj no. Ces kuv tua qhov twg rau peb, safety. Ok. Look at it. Muaj mov nplaum ces ntsw kiag mov nplaum xwb cov phooj ywg. Cov kua no ces lub qaib no mas qaib Thaib no mas lawv pub pob kws zoo xwb ces noj a has zoo zoo xwb, tsis muaj a has li na, pub pob kws thiab xwb ces mus qaib zoo kawg no. Qe qaib, qe qaib. There you go. Here we have it. Ok, mam muab nej tig no na. Ok, li no xwb os, hmo no ces los txog hauj lwm los txog ces mam ua tau li no noj xwb ne cov phooj ywg. Ok, ces kuv muab nej tig no, tig no, tig no, kuv mam li saj rau nej na. Ok, ces kuv mam li saj kho rau nej os, nej ntsia cov kua na, saj cov kua na. Yog kiag ua tsis qab ntxiag xwb, kuv ua no ces kuv yeej qhib kuv lub qhov rooj, kuv lub fan na, kuv ua tso lub fan ne ces toog toog pob ntseg. Muaj mov nplaum ces yog kiag cov phooj ywg. Kuv noj xwb ces kuv thov txim lawm, kuv siv kuv sab tes. Muag, kuv siv kuv sab tes, vim kuv sab tes no kuv noj ces nej txhob xav cas, ntxuav hu thiab. Tshaj plaws cov phooj ywg. สุดยอดนะครับ อร่อยมาก so good. Mam li ntsib nej dua lwm movie os. Bye bye. So hungry, I gotta eat my dinner, late dinner. Okay.